Сайдам санаалаах сахабыт дьонугар үүммүт үтүө күнүнэн бүгүн эһиги акцент биэриини көрөҕүт. Студияҕа журналист Марианна Тыртыкова үлэлиир. Ийэ сир былыр-былыргыттан киһи аймаҕа иитэн, аһатан олорор саамай күндү байбыт буолар. Сахабыт сиригэр 19 миллион гектартан тахса иэннээх сир тыа сирин хаһаайыстыбатынан дьарыктаныыга оттуур ходуһаҕа ынах сүөһү таба мэччирэҥэр оҕуруот аһын олордууга диэн бэриллибитэ. Ол бэриллибит сир тус сыалыгар төһө туттулларый? Эбэтэр дьон аатыгар эрэ сир ылан баран күрүө-хаһаа туппакка хаһаайыстыба тэриммэккэ кураанахсытан тураллар дуу? Бу туһунан бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта Россельхознадзор Саха сиринээҕи управлениетын үлэһитэ Максим Афанасьев билиһиннэриэҕэ. Россельхознадзор тыа хаһаайыстыбатыгар анаан бэриллибит сирдэргэ кэтээн көрүүнү хайдах ыытарый? Тыа хаһаайыстыбатыгар бэриллибит сирдэргэ сокуону кэһии баар дуо? Тыа хаһаайыстыбатын сирин туһанааччылар туох бырааптаахтарый уонна эбээһинэстээхтэрий? Сокуон ирдэбилин кэһэр түгэннэригэр туох ыстараап баарый? Сокуоннайа суох сири туһаныы түгэннэрэ бааллар дуо? Бу уонна да атын ыйытыктарга эппиэттэри эһиги акцент бүгүҥҥү биэриититтэн билиэххит. Максим Гаврильевич дорооболорун Россельхознадзор тыа хаһаайыстыбатыгар анаан бэриллибит сирдэргэ кэтээн көрүүнү хайдах ыытарый? Кэтээн көрүү хайысхалара үрдэ элбэхтэр. Бастакытынан былааннаах бэрэбиэркэ уонна былаан таһынан бэрэбиэркэлэр бааллар. Иккиһинэн административный чинчийии диэн. Ити хонтуора олорон эрэ үлэлиир миэстэтиттэн кини бу сиргэ туор буруй оҥоһуллубутун докумуоннартан булан интернет ситимиттэн уонна бу Эһиги холор биллэрэх солуннарга, телевизорга, радиоҕа, уонна хаһыакка ол ол онтон туор буруй хибиктин буллахтарына чинчийи ыыталлар хонтуораҕа. Уонна үсүһүнэн бэйэтэр тиийэн көрөллөр ити рейдэвэй көрүү диэн буолар. Рейдэвэй чинчийи. Ол онно кинилэр онно тиийэннэр сирдээх киһини кытта алтыспаккалар, кини кытта сыһыан олохтообокколор эмиэ буруй сибикитин булаллар эбэтэр буруйу арыйаллар. Ити чинчийиилэр кэннилэриттэн былааны таһынан бэрэбиэркэ ыытыахпытын сөп. Ити прокуратура көҥүллээтэҕинэ. Уонна төрдүһүнэн бу докумуоннары анализтааһын Саха Республикатын правительствотын, олохтоох дьаһалталар таһаарар дьаһалталарын анализтаан көрөбүт онно туа Российскай Федерация сокуоннарыгар кэһии утары Ону утарар түгэннэр баар буоллахтарына биһи кинилэргэ уһурук ыытабыт, бу маны көннөрүн диэммит, көтөрүн диэн. Ону кинилэр ол биһи суруйуубутун ылымматахтарына биһи прокуратура биэрэн ону көтүттэрэбит. Уонаттан бу бэсиһинэн диэххэ наада. Билигин биһиэхэ мүччүрүйбэт эбээһинэһинэн буолан турар бу буруй таккыытын бохсуу эбэтэр хэрэтии диэн. Итиннэ үрдээх элбэх үлэни билин ыытабыт. Ол курдук ити хаһыат бу билин эмиэ кэпсии олоробут дии. Маннык элбэх хаһыаттарга суруйабыт, радио таххабыт, интернет бэйэбит сайтпытыгар суруйабыт итинник. Онтон ити тыа хаһаайыстыбатыгар анаан бэриллибит сирдэргэ сокуону кэһии бар дуо? Тыа хаһаайыстыбатын сирдэри сокуону кэһии өттө элбэх буоллаа дии. Онуттан бастатан туран ити сири бас билээччилэр, сири туһанааччылар таһаараллар. Тонну тохтообокко тохтомуоҕа. Уоннаттан бу таһыттан киирэн сири алдьатааччылар, сир бөҕөрдөөччүлэр, сир кырсын ылааччылар аһара элбэхтэр. Ону хайдах билэҕитий бу сири буортулаабыттарын, алдьаппыттарын? Оттон биһиэхэ туох бэйэбит үрэйдэ кэмэр буолабыт, онон биһиэхэ тылабырдар киирэллэр, итимсүүлэр. Чаһаны дьоннор үҥсэллэр. Та ким сирдээх үҥсэр уонна тэлтэр үҥсэллэр. Үтүө хуобастаах дьоннор эмиэ бэйэлэрэ кэлэн этэллэр. Итинник. Онтон ити тыа хаһаайыстыбатын сирин туһанааччылар туох бырааптаахтарый уонна эбэһээһинэстээхтэрий? Тыа хаһаайыстыбатын туһанааччылар, бас билээччилэр бырааптара элбэх. Ону барытын эппэппин гынан баран ытык кинилэр сирдэн туһаныахтаахтар уонна сирдэригэр кэккэ үлэлэри ыытыахтаахтар. Уонна тыа хаһаайыстыбатыгар үүммүт үүнээйини отто кинилэр бэйэлэрэ хайдах баара дьаһайар толору бырааптаахтар. Онто эбээһинэстэрин туһунан эттэххэ манна кыратык тематтан халыйдахха бу Европа уонна Хотугу Америка сайдыылаах дойдуларын сиргэ сыһыанналарын сокуоннара үрдээх күүстээхтэр. Ону бу биһиэхэ кэнники кэмҥэ бу Российскай Федерация Земельный кодексыгар уонна сир сыһыанналарыгар сокуоннарга ити ити дойдулар сиргэ сыһыаннар сокуоннарын үтүгүннэрии уонна онно майгыннатыы баар. Ол онно ити дойдуларга сиргэ үрдэ болҕомтолоохтук сыһыаннаһаллар. Ол курдук оттон бу холор бааһынаҕа биир да сот үүнүө уохтаах. Уонна ол бааһына хайаан даҕаны туох даҕаны онно алдьаны кэһэн тахха уохтаах. Ол оннук балаһыанньалар эмиэ бу биһиги сир бас билээччилэрбитигэр уонна туһанааччыларбытыгар киирэн тураллар. Холобур быһыытынан эттэххэ бу айах ылтан бэттэх тыа хаһаайыстыбатын сиригэр бу быйаҥы сир быйаҥын тупсарыыга, элбэтиигэ ахсаабат болҕомто киирдэ. Ол курдук урукку өттүгэр оттон бу сир сирдээх кэнаар сири туһанар эбит буоллаҕына, били күн ынырык элбэх үлэни ыытыахтаах. Сир быйаҥын тупсарыыга, сир хаачыстыбаны көрдөрүүтүн байыты тупсарыыга баллаа дии. Онно эмиэ сыс отторго киириэхпин баарым. Холор бу Кытайга да буоллун, Арҕаа Европа дойдулар да буоллун, ыһылары сыыс отторут суох. Оттон бу биһиги Сахабыт сиригэр кэллэххэ холор хаппыста сайыҥҥы кэмҥэ апараҥас буолар. Ити сурепка үүнэр, ону ким да кыһаллыбат. Бу үүнүөхтээн курдук аны бааһына тиийдэххэ оттон бурдукпутугар общук үүнэн турар этэ арбаанай, сэргэхтээх ача, пырай полтуючай эми үүнэхтээн курдук аныыбыт. Ону сокуон илиинэн баллаана ыһыыга биир да сыс от суох буолуохтаах. Холор оннук сыс оттоох, сыс от үүннэрбит сирдээх киһи бас билээччи улахан ыстыраапка тиксиэн сөп. Онтон сокуон ирдэбилин кэһэр түгэннэригэр дьэ туох ыстараап барый? Ыстырааптарбыт тыаҕа түһүндэрэр атын категория иһдэртэн балачча улахан. Холор биирдилээн киһи ити сыс этэрэ сыс окко тохтун. Сыс от үүннэрбит буола кини хүрбэт ыһын ыстырааптарын сөп. Онтон быллаана бааны хаайыстыба эми да хаппыстатар сурепканы үүнэрдэҕинэ биэһин тыһыынчаттан аҕыһын тыһыынча Ота тэрилтэ ити биһиэхэ производственный кооперативтэр бааллар дии куорат тула. Олар ити бэһэ эми тыйырга көрдөрбүттэр сыс от бэйэн үргү сылдьаллар этэ. Ону бэрэбиркэ эмиэ инник сыс оттоох буоллахтан кинилэр хэтте үс тыһыынча тиэс тыраптаныахтарын сөп. Онор улахан. Это сыс от боллаана тоҕо онно болҕомто уураллар ди билиҥҥи кэмҥэ. Сыс оттон боллаана ити сыс от иҥэмтэлээх эттиктэр таһаарар почваттан. Итини таһынан була сыс от бу ыарыыны тарҕатар үүнээйилэргэ уонна ити сыс отторго аамманна ити кэрбиир үөннэр онну үөскүүллэр. Ол иһин итинник сокуон кытаатан турар. Оттон ити почваны сүһүрдүү, киттитии, бөҕөрдүү, ол онно эмиэ ити ыстырааптар улахаттар бэйэ буолла. Иһин бити хэттэ үс тыһыынча тиийэ. Онтон ити курдук сыыс от үүннэрэн, ону хомуйбакка ыстырааптаммыт дьоннор бааллар да? Ото биһи пока лаяны хооспут. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ сир культурата улахан тархана илик буолла дии. Сир культурата наар ити былыр былыргаттан тыһыынчанан сыл дьарыктанан кэлбит ити кытайдарбыт манна кэлэн үлэлиир кэриэйдэрбит эми итиннэ сыыс окко улахан болҕомто биэрбэккэ үлэлииллэр. Оттон кинилэргэ этиэххэ наада маннык кыахтара да тиийбэт уонна ити сыыс оттор суоҕар гербицидтэр саха сиригэр улаханнык үөрэтиллэ иликтэр кинилэр дьайыылара. Онтон сокуоннайа суох сири туһаныы түгэннэрэ бааллар дуо? Сокуоннайа суох сири туһаныы түгэннэрэ биһиэхэ элбэхтэр саха сиригэр чуолаан. Бастатан туран ити сайын аайы сайын бүтүүтэ тыа хаһаайыстыбатын министерствотын оһох эппиэттээх үлэһиттэр маннык этэллэр телевизорга дураайаҕа да. От оттоммото үгүс сир ходуһа хаайына суох ото үүнэн туран ону киирэн оттоон аһаҕас ааны биллэр эбит дииллэр. Ону истэннэр оттон олохтоох дьаһалталар баһылыктара эмиэ дьаһал таһаараллар. Бу атырдьах айын бүтүүтүттэн эбэтэр бэс ыйын балаҕан ыйын бастакы күнүттэн хаалбыт сир бартан оттоон диэн. Ити хокуону куруойдук кэһии диэн буолар. Ханнык баара сир ходуһа хаһайыннаах. Ол хаһайыттан кини көҥүлүтэ туһах кини оттуохтаах. Холор киниттэн көҥүлүтэ туһах киирэн оттообут түгэннэригэр ол киһи үҥсүөн сөп надзорный органнарга уонна то ыстыраап самовольное занятие земельный участка диэн буолар. Это ыстыраап үрдэ улахан эмиэ. Ону таһынан кини суукка биэрин сөп бу моральный уонна материальный өттүн аахтан ылан сөп. Мин сирбин бу мииттэ ыытыта суох кэлэн, миэнэ таастаан баттаан от оттоото диэн. Онно суут бэйэтэ төһө баҕарар ууруон сөп буолла диэн. Итин таһынан оттон сири сокуон уһах туттууга киирсэн сөп бу хорох тэрилтэлэр свалка тэрийэллэр тыа хаһаайыстыбатын иһинтэригэр эмиэ хара күүстэринэн кэлэннэр карьер карьер тэрийэллэр суол тутааччылар итинниктэр биһиэхэ эмиэ элбэхтэр. Максим Гаврильевич, бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна бу дьоҥҥо сири туһаныы туһунан кэпсээбиккитигэр махтал. Биһиэхэ улахан баһыыба ыҥырбыккытыгар уонна ыҥырдахтына кэлэн өссө да кэпсиэхпит. Ону таһынан тыа хаһаайыстыбатыгар анаан бэриллибит сирдэри кэтээн көрүү тэриллибитэ 10 сыллаах бастакы төгүрүк үбүлүөйүнэн Россельхознадзор кэлэктиибигэр итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Сүрэххит сөбүлүүр үлэҕитигэр санаабыккыт сатанан, туппуккут табыллан иһиэхтин, аныгы сибиэригэ көрсүөххэ диэри.